Approche, toi dont je ne connais que le nom, Mélancolie, muse grecque romaine, au large de l'océan Atlantique, dans ton vêtement blanc de soie, drapé de soir doyen. Nuit fantastique, nuit puissante, que j'attends les mains contre moi lestées d'horizon. Approche solennellement avec élégance immortelle, ta grâce de voir, seulement de voir, au cœur de boiserie, les étincelles rouges produites par le feu d'églantier. Je t'attends, toi et tes lointains, que tu ramènes après des siècles d'histoire et réveilles par ta venue le glas des anges, comme des yeux qui s'ouvrent pour la première fois sur les alentours ombragés du monde. Toi, douleur de ne pas être le vent ni la vie, coulent dans ton image toutes les images que je perçois, comme si pour vivre devions demeurer au plus près de toi, l'impression de s'éprouver plus largement. Toi, tristesse identique en chaque bonhomme, effaçant toutes les différences, comme un lieu, comme un port au loin, et le ciel que l'on appelle seulement ciel, ou les arbres sur le flanc des montagnes, qui ne sont que des arbres dans la distance imprononçable. Églantine, mon idéal de l'amour vague fantomatique, bordé d'infini, firmament de mes désirs, d'âme du soir, ainsi ce rêve cher encore en moi, sous l'indécision de ta peau à s'affermir à mes doigts, dans les bras d'un amant, à la première chambre allumée que je rencontre endormie, ou même le jour, aussi propice aux suggestions, si je remarque une main, une jambe, sans le visage, ton corps, ces émois de jeune fille dans une maison de campagne au sud de la France, sont des cigales qui recentrent notre attention sur l'existence étroite des buissons chatoyants et asséchés par l'été, qui gravent à des sensations non habituées l'excitation d'un parage perdu retrouvé, soudain par reflet sur la mer, la fourniture des incendies. Viens, Églantine, sans peur je t'invoque, ailleurs en dehors du réel, par cette magie obscure qu'usent tous les véritables amoureux sur ces balcons d'Europe, sur ces navires en partance pour Naples, que l'illusion de ton baiser caresse au coucher, dans la malle sous les ponts, dans l'amertume que soulève le doute, mirage dont nous avons appris le courage de souffrir, tandis que les marins menacent de remettre des fenêtres au mur. Partout où les choses avaient échangé leur place contre les racines d'une promesse d'il y a 15 ans, un petit garçon blond rêvant le bonheur, traversant la candeur d'un conte de nuit, d'être en relation avec le ventre de splendeur. Avance, je t'attends, et s'il le faut davantage encore, je poursuivrai l'écriture de ce poème au-dessus de l'univers, au-dessus des hommes. Inutile qu'ils ne te sentent pas mieux qu'un dieu, ô misérable qui, parce que la douleur de leur compagne te masque, ne savent que l'amour ne naît toujours qu'à tes côtés. Leur cœur, aveugle qui ne distingue ton entrée de ta sortie, si une comète passe par miracle d'un éclair bleu à la terreur de sa flamme, ou tout à coup un pays entier prie ouvertement un être de passage. Approche encore, je ne suis pas mort. Ta robe qui débouche sur le mystère de la nuit, complète, où plus aucun homme ne veille, ta main qui attrape dans les rideaux du jour l'ennui de notre pensée assiégée, ta parole sans son qui ouvre l'avenir dans les rues citadines, comme des milliers de chants de lever de soleil, relevant de ta présence, la chute d'un secret s'excusant des cohues que mène la vie aux somnambules.
Je prononce ton nom comme on allume une bougie à l'église, jurant ainsi allégeance à ce même endroit paisible où j'ai grandi jusqu'à mon souvenir le plus ancien, ce bonheur en claquement de porte, de retrouver la vie où on l'avait laissée au moment de se coucher. Je ne crois pas au hasard du rêve, tel un homme qui revendique aux dieux ses inspirations. Si je m'engage, radicalement comme tous les mortels, dans cette unique direction que la réalité de la vie ne peut que contenir, sur cette trace que la raison ne peut argumenter, par cette fêlure que nous traverserions si la mémoire se matérialisait, dans ce mysticisme que les sciences ne peuvent détruire, à l'âge de la modernité, c'est que je ne peux croire à l'obsession autrement que par ce distinct monde où les ombres ne progressent que la nuit, et ma silhouette revêt sur les objets de la vie son vêtement sensible au-delà des sens. Ton existence, églantine, s'approchant douloureusement, avec la même distance, toi qui me connais aussi bien que je te suis fidèle, nuit fantastique, nuit puissante, que j'attends les mains contre moi, laissées d'horizon. Approche encore, viens silencieusement, alors que je ne sens même pas tes yeux, et lis-moi, recueil par recueil, ton histoire que j'invente, que j'adore, d'où provient à la fois la nuit, le jour, et tout ce qui m'est étranger de toi. Ton nom, églantine, plus réel que moi,